Grace. What is it? What is it? Ich habe Zoe überzeugt, zurückzukommen. We didn't always get along, but I'm glad to know she's safe. What happened, anyway? Sie ist einer Gruppe von Plünderern beigetreten. Sie haben ihr nichts getan. Irgendwelche Träume von einer Banditenkarriere. Ich möchte ungern weiter ins Detail gehen. You pretty much did my job for me. Least I could do is pay you for your trouble. Let me know if I can do something for you. Ah, eigentlich net. Okay, brauchen ma Werkbank. Na, das könne ma am Schiff machen. Oder is da net, wart einmal, wo haben ma dann e Werkbank? Und was für e Waffe is fast kaputt? Ich tät nix sagen. Die vielleicht. Naja. Oh, that's Thomas. He used to follow me around before he left the cannery. Ja, was machen ma jetzt noch schnell auf die Schnelle? Haben ma jetzt da die 10.000 schon beieinander oder net? Na. Ja, sorry, ich bin grad e bissel verwirrt. Gegenstand kaputt. Oder liegt's an... Ich bin grad am Überlegen, oder liegt's an denen da? Schau her einmal. Was mach ich jetzt? Geh, Schas. You're not a big drinker, are you? So, wo is der Idiot jetzt da? Ah, der, ah, weiß ich schon, das is der da draußen. Oh Gott. Na ja, laufen ma mal a bissel. Später werden ma mit der Ada reden. So, da, jetzt sin ma schon da. Town's been dark a while now. Could be a mechanical trying to sabotage us. Ich dät eher sagen, der is a bissel durchgeknallt. Ich habe das von dir erwähnte Paket gefunden. Feast your eyes, soldier. This here's a genuine Spacer's Choice injury customizing unit, designed to deliver a lethal blast of electrical discharge. I call it the hand of the law. You ever want to see a mechanical flailing around like a grounded fish? You stick a couple thousand volts in its guts. With compliments from old Ludwig. Klingt doch lustig. Okay, und was jetzt? Wie genau soll ich diese Läsionsverstärkungseinheit verwenden? There's a workbench right through this door. Attach that unit to your favorite weapon and go forth into glorious battle. Time's come for you to journey down into the black heart of the enemy's camp. I'm talking about the old geothermal plant. Unfortunately, the old plant lies outside my board-given jurisdiction. You'll need to get a passcode from the boss, Reed Thompson. Gar kein Problem. Reed hat mir den Code bereits gegeben. I've been after a passcode for years. Boss said no on account of my gross incompetence with all matters related to security. I need you to get us the brain of a mechanical. Well, not exactly a brain. Anatomically speaking, what we're looking for is a logic module. Kann ja nicht so schwierig sein. If you die horribly, I will pour out a can of zero-G to your memory. Aha. So, und was soll ich da jetzt installieren? Ach so, geht gar net. Wo hab ich die jetzt da drinnen? Im leichten Sturmgewehr. Das is das da. Okay. Na gut. Stirb, Roboter! Karte. Wir müssen daher. Okay, das is aber dann für heut die letzte Mission, die ma machen. Okay. Ja, na, wie gesagt, ich wer schauen, dass ich so viel Ladezeiten wie möglich außerschneid, weil das is schon ein bissel heftig. Ich glaub, da hammer's drinnen, gell? Ja. Wart mal ganz kurz. Ja. Great work. Was hast du glaubt, Parvati, ha? Glaubst du, ich mach da halberte Sachen oder was? Ha? Du süße Nudel, du. Gut. Ja, dann wieder zurück zum Herrn Miller. Oh. Ich glaub, da hammer soweit alles mitgenommen und ausgeräuchert. Bis aufs Letzte. Ja, ich wer schauen, dass ich so viel wie möglich außerschneid. So, Ludwig, du alte Hauben, wo bist denn da? Town's been dark a while now. Could be a mechanical trying to sabotage us. Mei. Du hast ja, so eins hab ich. Bitteschön. Bang-up work, soldier. You're a credit to your uniform. Oh, that reminds me. Gotta look into getting us a uniform. So this is it, then. The key to humanity's victory over the mechanical hordes. I would reward you with the gratitude of the Resistance, but I'm guessing you want something tactile. So here's a couple bits for your trouble, and a little something to remember me by. Dankeschön. Okay, was hammer noch? Edgewater. Besorge Abernathy. Ja. Esther hat dich außerdem konfrontiert und vorgeschlagen, dass du Arzneimittelager, wo? Ah, da. Arzneimittelager. Also bin ich mal gespannt. Holen wir uns noch ein paar Erfahrungspunkte. Hey. Oh, that's the last of him. Wow. Weißt was? Ich pack jetzt einmal ein, das können wir alles irgendwie verkaufen. Da ist ja alles rot. Heads up, boss! Immer mit meinen falschen Tasten, ehrlich. So, da, her damit. Nehmen wir alles mit, gehört alles mir. Alles! Da geb ich keinem was her. So, her damit. Oh, muss ich dann schauen, was das für ein Outfit war. Aber das kann ich gleich anschauen. Das Rote da. Stufe 2. Toll. Na, ich will das wieder anziehen. Oh Gott. Ja, es wird gekämpft. Here we go. Hey! Oh, that's the last of him. Wow. Ich bin begeistert. Was hast du geglaubt? Maschinenhandbuch. Nehmen wir mit. Keine Ahnung, was wir damit machen können. Aber irgendwas wird sich daraus schon ergeben. Aber wo ist das Arzneimittelager? Da unten. Versperrt.